de Samausu. Salomon taki meke vrede de nanga you. We na de bala voor Israel United in Christ. Israel koma kandia in Christus. Ik heb isabi ala feda neti. We kwa inyo su kamba anga a gospel. We tide na ikengi fu de ta feda. Te kei Bible i pen anga iskifi sani. Haliko aliki. Hey, kon je maar radio a telefoon na 40 70 30. 40 30 70. If je hebt een actie, is ik heb belkom 40 30 70. Ik heb belkom een actie. Je vraagt aan een Bijbel die pikine tapu. Maar tide ook toe. We gaan niet een Bijbel voor taki abang een bepaalde onderwerp. Tide ook ja klasia tide ook ja tani. De fika de neng ik een fluku giwi. Samana wi a volk fugadu. De heiden fika de neng ik een fluku giwi de pikin fugadu. Dus voor de nen die weet jij abusi konde, soms weet jij kasteel, weet jij pinas. Maar als even denk je dat je wanneer voet op zie, maar nou, abede de safu basi die be abide neng. Of foto jou sabe men de soort Dijksteel, McDonald, alla de zo toen de nou safu basi giwi de nende. Je verstaan en dan schrijf je ook toe in je Bijbel dat de sanja bo pasanga wi. Dus zo ook toe is dat je wie na de pikin fugadu. Je verstaan sanja no pasanga no ata volku. En de pikin fugadu wan. En dat heb je schrijf in je Bijbel. We beginnen Deuteronomium 28 vers 1. Abuku, Deuteronomium 28 vers 1. En dan zal passa zo dat die even sa arki fini na la stem fu masrayu gado. Fu si en fu du ala hem commanderi. Disi mi commander you tide, dat masa you gado, sa sete you hey, dat abu ala volku fu gron tapu. Disi na shweli di wanga masa gado meke. De 12 fu Israel, de 12 fu Israel, de 12 stammen fu Israel. Die Moses go na Belgi akong asaka kombaka ago teke de forbontu anga de wet. Fu meke akoderi fu wi nanga wi gado. Neng utaki a wo holi de wet fu gado. Want dis weer de belofte dat ik wie holy sa skivi, me goti hei na la volku tapu. Lees vers 15. Vers 15. Maar sa passa zo dat hij even sa arki na la stem fu masrayu gado, fu si en fu du, ala hem commanderi na hem wet. Disi mi commanderi you tide, dan ala dem fluku sa kom na you tapu en dem sa wini you. En if you know aliki atase fu a sweli na, if you know aliki, if you moko sweli, da ala de fluku, de fasana fluku baka, kunu, ala de kunu ya kwa itapu, en jo wini you. Da ogo luko in ya Bijbel taki, sana wantuf de kunu di beski fikaba, vers 37. Vers 37. En you sa de wan skreki sani. Nanga wan gear story. Wan gear story, sa de mai taki, juka na forma, juka na rufa, juka ime kip chilek alata. Mana tuto pana ana ala de busconde sama ilibia libide. Maar te de mai taki na kik dat de mai teki. Tak ai de se ongeschoold. De smer pingo. Te iluku Facebook a hier de mai kai u pingo anga busani busmeti. Maar dat skifi ai ni a Bijbel lazy. Nanga wa odo na minri ala dem folku pe masra sa chari you go. Nanga wa odo. De mana u kai na ne dikadu begiu. De ma u kai a fade ma wan eteke kik. Odo maron na weggelopen vee. Is sama ko discussie rabato di de maron wan taki weggelopen vee. You know lo we komoto na sa fu basi di be wipi e do mensen yang ai verkracht die vrouw dat telo we daar maar kai vrij strijder maar nou kai vrij strijder maar dat ke om de kou om de meti fu milo we jong daarom de maar be on ti anga dagu fu ka kisi baka maar on se fina wa kik ne de mai pochai tapu lazy nee dat yes sir. Dus zo ook toe om de tane die we teke dat we denken dat een nou in de maar sang as ki venya Bijbel dat de mo kengi de ne fu you te luka film konta kente ama beta ki mina konta kente de matak no yuna tobi de mai wipi te fai kenki anefi teke aneja baka giu i verstaan kala de sanya skife in je Bijbel gim Jeremia 17 vers 4 dat boek voor Jeremia hoofdstuk 17 en vers 4 en you serafis a lusu you anu voor you no sa hori da erfenis die si mi begi you moro isi erfenis wan taki kulturu a kulturu fu yu gadu taki ana ulosi a kulturu di gadu begiu a kulturu di gadu begi de Israelit wi de baka manga ingina a wet fu gadu de kumande renga de wet fu gadu ti de ulosi ala de sande pocha wan se den kita ku libi ma una libi wan tu komoto na wet fu gadu want abe skifi ook tu tak wan de flukuna yo fika you heritage you identiteit yo teketa identiteit fu ta sama maar du fugado di gado begi yo losi komoto fu a identiteit de lees ya bi Psalm 83 vers 1 A boku fu Psalm 83
80, Vers vers 2. 2. No tantiri, o gado. No hori you vrede. En no tampi, o gado. Vikasi luku, you feyanti meki jugu jugu. En dem suma di sinolobi you, be opo dem hede. Dem ben taki koni rai against you people. En dem ben rai against you kibri wang. De tafel kude ko vergader samen taki sa odwanga volk fu gadu ya. Sa odwanga people ya fu koti dem pu. Fu de no sabi tak de na people fu gadu. Lisi goro? Dem ben taki, come and make we koti dem puru fu de wan nazi. So dati dem no sa membre da nem fu Israel moro. Isi, come ke o koti dem pu kede no membe ane fu Israel mo. Ti de yuna membe ane de tak wi na de Israelite. We de tak mi ajukan nge mi au kwa nisi sama. Mi asa maka, mi matawai, mi pa maka. Mi na luku sama. No wan fu na membe ane fu Israel. Omdat asandi de heiden do anga wi awoko. Want dat is kifi ook toe in die Bijbel. Hoe staan? Nou, laat je even. Yes sir. Je moet staan in Jesaja 1 vers 3. Dat boek voor Jesaja, hoofdstuk 1 en vers 3. Dat kou sabi hem masra. Je ziet die zin die de koti pukaba. Dat wan kou se evi sabi masa. Lees je? En dat buriki sabi dat koi voor hem masra. Boliki se evi sabi a koi fu e masa. Taki dem kaba nyanga si na pe mi wakago. Na pe masa fu mi de tam. Masa pasa? Maar Israël Ma Israel a folu ku fu gadu. no sabi. A folu ku fu gadu wa no sabi. Ai ta fespe singa poku ya tak boliki sabi da ma ba kama no sabi papa. En na tu tole ma singa la just kifi ai ni a Bible. Na wan de fluk di jawi tapu, wan de kunu di jawi tapu. A buliki di weta kia wan dometi jape. A kauri weta kia wan dometi. Toku de tubet ni jabi fusta mo eke abaka wanga ingi. A folu ku fu gadu. A folu ku fu gadu na fusta sama na de ti de dei. De no wani sabi ook tu. De na meke na wan moeite fu sabi ook tu. De isen baka? Dat kou sabi hem masra. En dat buriki sabi dat koi voor hem masra. Maar Israël no sabi. Israel no sabi. De na ipaki se ise vitak sama wi engele. Yu ko ya nga boto. Wa becha ine ku okanisi samaka matawai fotonenge akudo koronimang. Ma ju saka ko moto de boto gwa plantage di ulo gwa busino no kisi wantane. Fa. Wan yu volk no bostan baka di gado meke de 18 nasi po jago on tapu. No wan yu volk no bostan. Dan no iko moto na Afrika pede kisi chai ko nga boto ko ya ne ito wanta nasi. Ito wanta volku. Anai bostan. Anai crop safe. Lazy. Mi people no prakseri. A volk fugado na ipakise. De baka mga igi na ipakise. Daarom na sotasan we denki. Dansi. Hurudu. PC. Feti. Ik heb weka ipe na fully weka de focus. De no sabi sama den. Maar de focus tak de na Messi. De na Ronaldo. Ala de san voetbal de sabi. Maar de no sabi sama na den. Want a feyanti poti. De san yeke bal weka. Poti gide meke de focus. Meke ne fusta atu. Lazy. Vers 4. Hello voor dat zondu nasi. Gadu taki for nite king. Helu. Ya sondu nasi. Wa people furu nanga sondu. Wa volk die fu anga sondu. Lazy. Wa siri fusuma disi de du takrudu. Disi pori sani. Disi pori sani. Ala buurti de taki de juka kopora buurti yon. Wala mo taki yu betan ya freyon sens di de juka kon asan nego so walo embarake fe na plaza nga walo sani. Mana ala weli biso. Ma so de mai taken de mai generaliseer. Ku ka boko usaka. Ku siwe ke wan kick. Ku teke kika utapu. Ku poti wan libala utapu. Lazy. Dem be libi masra. En dem be verferi da santa wan fu Israël. Fu kisi atibron. En de be drego we na baka. Je zie, de dai komo to na wet fu gadu. De fu feli gadu ne gadu atibo nga de tapu nya taki me poti wakatibo. We meke ala tafel ku jau tapu e queen shoe tenate. Want to dai baka gigadu. Gimsani no. Matthäus 15 vers 24. Daarom, leasing. Abuku voor Matthäus 15 vers 24. Maar aben pikitaki. We ben kom voor de lasis kapu voor de osso voor Israël nomo. Daarom Jezus Christus kogi de lasis kapu voor Israël. Want hij niet zei jou lezen dat kabuli kisa be masa. Maar poluku fugado no sabi. Dat want taka dena de lasi wan fugo tapu. Daarom te Christus se kona gi de lasi wan. De wan di no sabi samana ding. De wan di lasi pasi. De wan di lasi lo. Te utaki lasi lo. Ay nya Bible wan taki komoto na wet fugado. Ya sabi mo taki na yuna de volk fugado. Ti de ite aksi on so kona am de ba kama taki samayu. Of gado na Christus na giyu akon. Gi afolusu na giyu. Ja, je discrimineer van de tawang.
Dit aan no gwa katibo de na volusu van odu. Dit aan na ifeti grondrechten ti de dei. De na Quincy de tawa ke sa de Quincy na you abi volusu van odu. Na you wono sabi sama na you. You no sa pay komoto you no sa sama na you. De nendi e chai ana you neng dat wat na you abi volusu van odu. Daarom Christus dat ki akongi de lasis kapu van volku fu Israël. A wina de lasis kapu. Lees hem baka. Maar abe pikitaki, mi be kom fu de lasis kapu fu da oso fu Israël nomo. Aha. En sang, we breiti gide ne di we chai ti de. Ahai, mi uka nisi sama, mi akotika, mi bilo sama, mi sama ka. We so trots we chai de ne de. Maar if we sabi sa ne fu we botika na nya Bible da botike, we daigo na ne bakata ei, mi am pikim gadu yong, mi na Israël. Ubo breiti mati de we breiti anga de neng sa de heiden po chau tapu. Lees gim, Genesis 32, 28. Dat boek voor Genesis hoofdstuk 32 en vers 28. En abetaki. You name no sa de Jacob Moro. Die na afofui na Jacob. Te utaki de Gandhi fui na Abraham, Isaac na Jacob. Na wata takumani sama na Ugandi. De Gandhi fui na Abraham, Isaac na Jacob. Daarom a Bijbel schrijft dat agado fu Abraham, Isaac na Jacob. De na de Gandhi fui anga de profeti. Leesi. Maar Israël. Bikasi leki wa konu piking. You know wa konu piking. Ane fu Jacob o kengi koto Israël. Saide. Omdat Jacob na wa konu piking. You abi krakti nanga gado. Abi kakiti anga gadu. Nanga libisuma. Anga okto anga libisama. En you ben wini. En abe wini di asua anga engel. Dat is wat ik aan Israël na wa makti ne fu teke po chau tapu. Uka yu sevi bakatak wina Israël. Fu a glory fu gado skena utapu baka. Maar la de tane di wete ke na ke wiso asisan de ta folu ke issue. No a glory no ja de tapu. Maar te udai koma kana Israël taki wi afo Jacob. Daarom de mabia pokutak vader Jacob. Vader Jacob slaat hij nog. Je CBT toch Israël. A folu ku gado CBT. Hij hoort de klokkenluiden. Sana klokkenluiden na Bijbel die ko priki gi ala feda netia. A klokkenluiden in aliki. Je CBT. Vader Jacob ne na wi afo en wie de baka piki ook toen na Jacob. Ti de ane keinko ane bekeinko Israël. Wie na de Israëlit fu a Bijbel. Saya gimda. Jesaja 44 vers 1. Zij samana Israël. Lees het. A boku fu Jesaja 44 vers 1. Aha. Toku yere nou, o Jacob, mi dinari. Nanga Israël die si mi ben verkisi. Gadu verkiezen Israël. Wie na volku fu gadu. Gadu verkiezen Israël. Gadu no verkiezen ala de nasif gon tapu nou. Wan volku no mo gadu verkiezen tak ne na Israël. Da ben fiu sevi dat hey wale pikim gadu ko da igwa gadu baka. Ko go holi de wet fu gadu baka. Asan ju poli ko go se kan baka. Ubo ko de wet fu gadu nye gadu sende ugwa katibo me kede heiden abi mak tau tapu. Ta ko da igo baka na wi gadu. E fu be sabi fa gadu esiwi. Gadu esiwi ke volk taki disi na volk sami verkiezen. Leesi. Ja wegba. Yes sir. Jesaja 43 vers 1. Dat boek voor Jesaja hoofdstuk 43 en vers 1. Maar no, so masra, disi be meki you, o Jacob. Nanga hem disi, mi be meki you, o Israël, de taki. No vrede, because mi be for lusu you. Mi be carry you na you name. You de for me. Wi na fu gadu. Gadu teke wi komoto na ala de folku fu gonta kutak. You na fu mi. Na you mi for lusu. Denki di Moses go for lusu Israël in Egypte. En na tweede wa fa Exodus de ekombaka. En de laatste die je koya, au pasa baka. Te Christus ook for lusu Israël baka. Na wi au ko for lusu na ko for lusu no ata sama. A wi de yai chocho ata folku ondo. A wi de yai sahari tak de mai te kyabusi konde fu yong. De mai gwanga la de gudu fu yong. Na wi de mai pinago on tapu. Dus a for lusu na gi wi wa de ook toe. Give me Jesaja 65 vers 15. A boku fu Jesaja 65 vers 15. En usalibi unem deki wan fluku gidem suma disi mi ben verkisi. Yes, a Bijbel taki. Gadu taki de heiden be ofika de neng eke wan fluku gi a volk sa gadu verkiezen. Dat want taki de fika de neng eke wan fluku gi de Israëlit. Gi de piki fu gadu. Dat nasa de heiden doanga wi. De heiden eke van wetaki de ma dena Afrikaner. De ma kamano Afrikaner. Wan Afrikaner komoto fu skipi o Afrikaners na wan baka poti an nena continent. Te de matak Afrikaans, want taki a taal sa de ma itaki in Zuid-Afrika. Na Nederlands moksi anga de taal voor Afrika. Je verstaan? Dat je taki jou Afrikaan. Je komoto aan weti man. Dat wat ik dan vloek de ma fika itaku.
Amerika na fi speciaal Amerika fes pushi. Je verstaan, dus alla pe de bakago de ma fika de nenge ke vloek die afvolk voor gado. Say, lees go door. Bikasi, masragado, sakiri un. En asakari dem dinari voor hem. De dinari voor gado na Israël. Dus te gado ook kom baka ko kutu gon tapo kutu de heiden. Ataki da kia heiden wat abe fika in ning ek yon vloek die afvolk voor gado. Lees. En asakari dem dinari voor hem. Nanga watranem. En au kaide dinari fe de piki voor Israël. De 12 au kaide anga wataning. Au puane fu buskonde en asama utapu. Au puane fu mara na utapu. Au puane fu okanisi sama utapu. Au puane fu sama ka utapu. Ane fu matawai. Ane fu baka man. Ane fu para ma koroni man. Au puala de nende na utapu. Te au ko fo lusu baka kunta nya ana fu de heiden nya. Shalom Israel. This is Bishop Nathaniel. I want you to know that you can view all our Sabbath classes live on IUIC TV. That's right, I said on IUIC TV. Download the app today. Shalom. Jimsani nu. Ezekiel 2 vers 4 dan 7. Begin à 3. Sorry. Dat boek voor Ezekiel hoofdstuk 2 en vers 3. En abetaki gimitaki. Suma piking. Mi de send you go naar de piking voor Israël. Die is haar Bijbel taki. Gado sende de profeti ta gona osuf Israël. Daarom na preken gospel gi ala sama. We preken de piking voor Israël want na opdracht de Gado givi. Ezekiel kisa opdracht de ala de trapro, ala de trapta profeti in je Bijbel na sefi opdracht de be kisi. Christus ook toen na sefi opdracht kisi ta go naar de lasiskapu voor Israël. Dat wie sefi nou king ya gospel ook toe. O holia sefi sansa de profeti be holi taki go na osufu de piking voor Israël. Leisi sa taki aba de piking voor Israël. Want tranga yesi nasi. Want tanga yesi volku. Disi be feti against me. Altijd de feti against Gado. Altijd. Die de weet dat jou gansa masani we holi. Maar is voor de gansa ma fi feti tegen Gado altijd. Vanaf de komoto in Egypte de feti tegen Gado. Dus walo sansa de taigi die de dat jou gansa masani na fu Satan na fu Gado. Na die de dai bakagi Gado ne de teke ala de wetsa de be lobby de takudu die de be lobby ne de kan gansa masani. Altijd de sama fu feti tegen Gado. Dat na sa skife in je Bijbel. Zolang de doen san no in je Bijbel ana fu Gado. Want altijd de feti tegen Gado. Masang, we emi gansa masani. I gansa masani. Maar wat hypocriet toch, want de fesa die voor de heiden de kerstfeest dat we vieren ook toe. Dat kerstfeest aan moeder dag aan vader dag. Maar je holy gansa masani ook op een Bijbel giu. Ja, wat hypocriet toch. Lees. Dem nanga de tata be du sondu against me. Ja, de afvoeding be du sondu tegen Gado. Lees. Teleki tide serefi. Ja, de tide na service aan je passa. Lees. Vers 4. Because them, de asranti picking, nanga wan tranga hati. Mi send you go na them. And you shall taki give them taki. So masragado de taki. And alwasi dem yere you. Efu dem no wan yere you. Because them de wan tranga yesi oso. Toku dem sa sabi dati wan profeti be de na dem mindri. Si Gado giwa opdracht tak gwa de mindi. Ko prika woord tu ya gide. Ma wins de wan ye of de no wan ye. Ma wan de yo kompe jo sabi dat de profeti be jou mindi yong. Daarom wina ispante we pacha flyer ta mai koti giu. Ta mai koshu. Mai reani wage koshu tak ugo sukuo ko bia. Ma usap tak usabi san skivi tak kanala de pikif Israel aliki woord tu Gado. A merderheid nou aliki. Dat schrijven in je Bijbel, daarom moet je boeien, dat schrijven dat je oppassen in je gewoon tapu. Want de jong komt je sabi tak, de profetie bij jou mindi jong, maar ten de ja lati kaba, lees dan again nou. In Jeremia 2 vers 21. Abuku voor Jeremia 2 vers 21. Toko mi ben prani jullie ki wan tumsi bundroi fitaki. Gado be pandi Israël ke wan bun droi fitaki. Wan bun krin siri. Wan bun krin siri dat want aki be libe ke fa Gado wani. Dan fa you ben trong wan poris prasung. Fai koto wan polipansun ti de digi Gado. E kai se fitaki abuskone ya ukanisi sama ya disi. Ya jukanenge ya matawai. Ikoto wan polisan gi Gado. Ikoto wan polipansun. Je holy de wet voor de gansa ma fi mai na holy wet voor Gado. Dat want aki koto wan polipansun. Lees. Dan fa you ben trong wan pori prasung wan vriende taki gimi. Ito wan tasa ni gi Gado. Ana yu di Gado be kweki kon. Ana Israel di Gado be kweki kon. No ito wan tasa ni gi Gado. Ida ibaka gi Gado. Je staan jopo wa vers 13. Vers 13. Because mi people ben do to ogri. Dem ben libi mi. Dan peti fu libi watra. Je ziet de dai baka gi Gado.
a petit fu libi watra na pe wijsheid na pe libide to go holide commanderi fu gadu ne udai bakagi gadu ne kai ne meke sanya busita ki ai disha de gandi fui disha de ade sweli fui udai bakagi gadu leisi. En den men diki, want trapeti gidem srefi. Broko wa trapeti. Disi no ka hori watra. Israel de wan dinari. Israel na wan dinari. Israel koto wan safu na gon tapulisi. A de wan slafu disi ben geboren na un osso. Yeji, e koto wan safu a mindi de ta folku. Leisi. Pusa ede a poliso. Saide poliso Israel. Saide poliso yuba kama ngangi. Leisi. Dem jongu leeuw ben bari na hem tapu. En dem ben krei. En dem ben meki hem kondre trouwan woestijn. Yeji, akonde po komoto de mekiato woestijn. Ne de kai Israel ti de dei. Maar sang de heden te kya konde mekiato woestijn. Next na go de bijna no. Want dat de piki fosu no jape. Uja wei, uja ganda ti de dei. U lasilo. Maar de laatste die om da go baka na gadu. U gadu bless ya konde fu en cha u go baka na Jerusalem. Jon pogo na 1 Korinthe. Of horen even go lezen aan even snel. Koso ita kwalok de ne duwe chai ti de dei. Ano gasa maning. Na omdat tu beja de plantage. Voor de zogenaamde Jew. De baka die kai de sevi Jew. De maar de komoto na Portugal en Spanje. De ten voor 60 zoveel de maar de dosana ya. Op met plantage Joden savana vooral. En auka na een plantage sa de man de be abi. Dus voor samate de je okanisi de no sa plane de komoto aukaner. Na plantage of auka ibelo we komoto. Simpel. Lees zij op dat punt. Tijdens mijn onderzoek ontdekte ik ook dat veel Joden succesvolle plantage-eigenaren waren. Als aan die no sabi, dus de Mike Fernandez die kai de sevi Jew, de man dan na be slavenmeester. Chago? Ik las tegenstrijdige verhalen over het gebruik van slavenarbeid op Joodse plantages. Een lokale historicus omschreef de Joden van Suriname zelf ronduit als slavenhouders. Je ziet, de man is slavenhouders. De man die kai de sevi Jew, de man dan be slavenmeester. Maar bij Bijbel is zoiets dat de Jew go in katibo. Nou, wie na de echte Jew? De man fufu utitel tak na de Jew, maar de man be abile slavu. Lees. Dat beeld voelde ongemakkelijk. Ik was opgegroeid met het idee dat Joden vooral de gevolgen waren geweest. Vervolgden waren geweest. Je ziet, sama lelina altijd de be lombaka de Jew. E kisi de epina, e kiden. Dat na sama be leli man no amai buya tak fa. Van mijn collega in de sana tak de man die we kai Jew, de man die bij bisafu ook toe. Dat want tak dan was aan klop aan de Bijbel. Ano ang Bijbel aan hij klop aan story die de mij tegen. Maar Bijbel altijd naartoe lezen. Niet de vervolgers. De man naar de vervolgers no. Dat wat ik aan de man bij kisi eseli eke safu e wole ke slava plantage. Lees wat trouwens. Later ontdekte ik ook dat de Boni of Alukumarons een clan hebben die Ayu heet. Een clan na Alo, een stam. Daarnaast bestaat er nog een andere Aukan clan met een Joodse connectie. Joodse connectie. Dat want dat de Israëlieten, de witte man die de kai de sevi Jew. Die is openbaar in 2 vers 9. De man, de Jew, de man a keliki voor Satan. Lees je? De Pinasi clan. De Pinasi clan. A Pinasi lo. We kan de Pinasi lo. Pe a Pinasi ne komoto. Lees je? Vermoedelijk genoemd naar de Joodse familie Espinosa. Espinosa. Na pe de Pinasi lo komoto. Want dat je refereert gona a plantage voor Espinosa. Dat is samen de kai de sevi Pinasi lo. Lees je? Hoewel sommige clannamen een directe verwijzing lijken naar Joodse families, zijn andere verbanden subtieler. Je ziet, die gaan trouwens. Joodse invloeden in taal en clans. De taal van de Saramakaners, het Saramakaans, bevat veel Portugese invloeden. Je ziet, als Saramakatongo die we takia tidede. Bi full Portugese woorden. Dat de zogenaamde Judy Bekoya naar Portugal en Spanje de man bekomoto. Camisa, de soort woord toe dat die. Massa. Alla de zijn naar Portugese woorden. Lees je? De moedertaal van veel Sephardische Joden. Sephardische Joden, dat wordt kan de Jew. De man de komoto naar Sephardische regio's. Spanje en Portugal. Tiago. Op de plantages werd deze taal zelfs Jutongo, Jodentaal, genoemd. Zo de week kan je voor si Jutongo. A taal sa de tama bij taki de weet man de Jew. 5 van de 12 Saramakaanse clans dragen namen die lijken te verwijzen naar Joodse families. Je ziet dat 5 voor de lo asama kaliba. Sa e verwijs gona
de slavenmeester. Lees je? Familie Bito, Bitolo. Brito, Na komoto na Brito, slavenmeester. familie Cardoso, Cardoso. Cardoso, Cardoso, komoto na Cardoso plantage. familie Casitu, Castillo, Na Castillo plantage komoto. familie Nasi, Nasilo. Komoto na Nasi. Nasi. Nasi voor Nasiland. Chago? en mogelijk andere varianten. Bijvoorbeeld Misijan. Misijan na mevrouw Jane plantage de komoto. Pansa en Pabede Hernandez Gomez. Daarom want we samen iets Pansa tide. Mevrouw Pansa bij de Mulat. Je hoort dan? Misijan na mevrouw Jane plantage bij komoto. Wij hebben Machaulo na Marshall plantage bij Loe komoto ook toe. Dus voor zijn je Bijbel zo je tegen Luca historie tak wie na de pikin voor Gadu. Dat ook de laatste tekst dat we tapu. 1 Korinthe 1 vers 1. 1 Korinthe 1 26 en 28 snel. Dat boek in Korinthe hoofdstuk 1 vers 26. Bikasi unkasi fa gado bekari umbrada. Fa ando bekari furu sabimang na libisuma fasi. Gadu na ikai koni ma libisa ma fasi. De koni ma libisa ma fasi de manga de hei diploma. De gansi koma. Gadu ta kana ikai de sotuma na ikai furu de ma de kwanya gospel ti de. Chago. No furu maktimang, No furu makti manjabi makti ini gonta. no furu fesimang. Maar gado be verkisi dem soso sani fu gron tapu fu dangara dem sabimang. Zie, gadu na de soso sani gonta pa voor kisa fu dangara de makti wang. Daarom de man de keliki no lobby de bala sai kai de sef de Israël na stati tapu. Want de mai fide sef dat wie wa de mandi de ainya so sama lifen kabala sama de mai je kwa tapu ya. Sama de mai je kwa tapu ya de so akimaya. De soso sani gonta pu gado offer kisa. Hi gonta petak de juka, foto otak de baka man, de nengre de juka, dis dati. Ma gado offer kisa de sama di de kai juka, di de kai pingo nga pakila. De sama de gado offer kisa. Hustan? Chago? En gado be verkisi de swaki sani fu gron tapu fu dangara dem sani disi de makti. En gado be verkisi dem lagi sani fu gron tapu. Nanga dem verakti sani. Ja, nanga dem sani disi, no de nanga de sani disi, no de noti. Je ziet, de sandi no de noti, ai ni gonta puna no amaktia. Te de wa discussie de taki buskonde wet etel ook toe aan school toe no de neta puma. Next uno Japan pila tapu. Lantine erken next uno. Dat wat ik na wina de soso sani gonta pu. Maar la de tafel go abide sani na lanti tak e va maya to we ken sani askivi na lanti. Je verstaan? Lees game ala Deuter 28, 64, 65, de game Deuter 33 de auto. Abuku voor Deuter 28 vers 64. En Masra sapanya you na mindri voor ala falku. Voor da wan kaba pisi voor grond tapu te doro da kra kaba pisi. En drape you sa di nitra gado. Disi you nanga dem tata fu you no iti ben sabi. Disi me awang de kono di jau tapu gado bo panya na ala sef gon tapu. To bo di ni ta gado di de afofu no be sabi. Abraham Isaka nga Jacob no be sabi de gado de we di ni na sef gon tapu ya. Kim Deuteronomium 33 28. Dat boek voor Deuteronomium hoofdstuk 33 vers 28. Dat Israël zal libi hem wang na in die vrede. Of 29. 29. Je moest breiti. 29. Je moest breiti o Israël. Suma de leki you. Umusu breiti. Wie de ba kamanga ingi umusu breiti wat a Bijbel na giwi. Gado for kisa uno lesi. O people disi masra be for lusu. Disi de da scheld voor you yepi. En disi de da horu voor you granny. En dem sa fene you feyanti de leeman gi you. Je ziet de feyanti voor na leeman. Nee, we kolen zijn de laatste die tak de man is solide maar leegi. Daarom we ko openbaar ala de leef voor de man. Die de voor lusu you ik heb volop voor gado. You ook kisi voor lusu. Nou wat sama. De ta volk we leegi. De ta sansare mai ko preki gina so lei. Wie offende de feyanti voor tak de na leeman leesi. En you sa waka na tapu dem hei presi voor dem. Ako unu konde gado o de giwi. Anga datu kona akaba fa programa fa mun sfeda netia. Anga datu etakiwa blessi sabat day. Shalom. Across the earth, the prophets move. From city streets to distant lands, the message is the same. Israel must rise. Through every quest, every journey, the truth spreads. No border can contain it. No distance can silence it. Our nation lives in every moment. In joy, we celebrate marriages.
In sorrow, we honor our dead. On the Sabbath, we gather as one. Families rejoicing together, bound by the commandments of God. Yet are we tried. From the stones in Kenya to the hatred in Montana, we endure as a soldier of the Lord. And still, the mission expands. On the airwaves, on the screens, in every nation under heaven, Israel's voice is heard. We build our communities. We raise our children in royalty. We restore what was broken. We clean what was defiled. We show the world who we are. This is Israel united in Christ. Nation in motion. Nation endures.